Moni ntine chake. Nde lelo tukupita mu nyanja ku mbali ya ku Aberdeen mu North Sea. Sono nkhani yake ngati lero muli ndi chidwi chonkufuna kumva nkhani zabwino zokoma chonde musamvere, komapo ngati muli olimba tagwirani chakumwa tenticheze. Nkhani ndi nkhani yokhudza bambo amene dzina lake anali Gordon Moffat. Pa internet palibe chithunzi cha Gordon Moffat chifukwa abale ake sanafune kuti chikhalepo. Gordon anali ochokera ku Scotland, ku Aberdeen. Mu chaka cha 2000 anali ndi zaka 41. Anali okwatira ndipo anali ndi ana awiri. Gordon amagwira ntchito ku Magellan oil rig. Mwazidziwa dzima oil rig nakambapo nkhani yokhudza oil rig ina yake ndonero lichija chi construction amachimanga mkati mwa nyanja. Dzima pipe zonena kuti zimapita pansi penipeni pa nyanja paja ndikupanga drill mpaka na pansi ndi amachimanga so pamwamba paja chimaoneka ngati chi construction site koma zimakhala pakati pa nyanja ndipo amachimanga chimakhala kuti chikupopa mafuta dzima oil pump dzima drill akupopa mafuta amene ali pansi pa nyanja. Iti makampani awa mafuta awa zimene amatani amapanga ndi anthu amagwirapo ntchito kumene kuja. Ntchito yake ndiyoopsa kwambiri. Pakati pa nyanja zambiri zimachitika. Nyanja imatha kukwiya paja nyanja ikalusa mafunde akakwiya ndikukwera amatha kungopezera akukulolapo anthu. Komanso anthu antchito yawo ndiyopopa mafuta. Chifukwa choti akupopa mafuta mmene muja nthawi zambiriso zimatha kukhala zoterera. Komanso moto dzakhala masiku ena dzaka dzina mu 2011 chi oil rig chinaphulika. Ndenzonero ndi zimapha anthu. Ndi ntchito yoopsa kwambiri ya anthu olimba mtima kwambiri. Anthu amene amagwira ntchito kumene kwamachedwa ma roughnecks. Ma roughneck amalipiridwa ndalama zambiri kwambiri. Apopo given kunena kuti amene atalimbe mtima akagwira ntchito malo oopsa ngati amene undani. Eti nde Gordon Moffat amagwira ntchito ku oil rig. Iye anali okonza ngati opanga za mechanics choncho kuti china chake chikaonongeka iye ndi amakakonza kuti aya apa paonongeka ichi mumuze ni Gordon amathamanga kutani kuzakonza. Ndi pa tsiku limene pa 9 October chaka cha 2000 anapeza kuti kuntchito Gordon anauzidwa kunena kuti chani pipe ina yake yasokonekera pena pake afunika kuti atani akazilumikize azikonze. Tsono ndizonena kuti anthu antchito yawo ndiyone kuti azichita pump chinthu chichi oil rig zimajelanizi zimapanga pump oil uja kufikira kunena kuti oil yense amene ali pamalo pamene popo atani athe amene ali mkati mwa pansi pa ujeni pa nyanja pande makampani awo. Iyi kampani ya maichoti Global Santa Fe amapanga ndalama zambiri eti akamamaliza pamenepo 500 million eti ndenda anthu kuti amapanga ndalama kwambiri. Ngona amafuna kuti achose mafuta ina aliosa amene angapeze mafuta ndi ndalama. Nde mene amagwirira ntchito yawo pamene popo nzonera kuti ngasi chinthu chake nchomanga ngati construction site. Mapaipe amene amayenera kukonzedwawo anali pamalo kuti sungangokwera malada kapena kutani kupitapo. Mayenera achite kumangirira chingwe nchiunomu ndi akutsitse. Yeti mene amapangira nthawi zina anthu ngati Eskom aja kuti amatha kuamangirira china chake amati chi harness mchiunomu ndi atsika ndi chingwe choti chikuwathandiza kutsika akupanga zimene akupangazo chingwe chichaso chiyakoka. Ndi mmene amakagwirira ntchito. Ndi chingwe chake amachilowetsa pena pake. Chingwecho chinali ngati chimashini chimadutsa pena pake amapachoti pa mouse hole. Mouse hole yo inali ngati ka bow la 12 inches. Ndi chingwe chachilowa pamenemo chitulukira musimu ndi momwe Gordon akumangiridwa chani akumangiridwa chingwe mchiunomu. Gordon zimene zikuchitika pamwamba sakuchitani sakuziziwa. Chiwenchi ndi chodina kapena nditi chochigejemula kuti chingwe chicha chitsike kapena chingwe chicha chikwere. Chikatsika ndito chikumutsitsa Gordon, chikamakwira ndito chikumukweza. Nde munthu amene akuchita operate chiwenchi ali pamwamba sakumuona Gordon uja. Iye wangoona kuti chingwe chalowa pansi. Ndi pamayima munthu wina patali musi amene amatani amayang'anira kuti Gordon uja akakhala ready amuchita signal munthu uja kuti ndili ready. Ndi munthu ujano amuuza ali pamwamba uja kuchita control wenchi uja kunena kuti mutsitse akuti ali ready. Ndi achitani achigwejemula chinthu chija munthu uja atani ayamba kutsika
akafika pamene afuna kukagwira ntchitopo amuuza kuti basi pause achiyimitsa ndiye kuti agwira ntchito akamaliza amuuzanso ndamaliza ndikweze ni mmwamba ndiye kuti ankweza mmwamba kufikira pa level imene akufunika kuti afike kenako atani atsika achoka ngati kuti adumphira pambali poti pali surface yoti akhoza kuyimapo nkumasula chingwe chicha chiharness chicha kenako basi atani azipitiriza amaliza ntchito koma ntchito yake inali yodalira nachoncho kuti uyu kuti apangechi amuuze uyu amuuze uyo sakuona zomwe zochitika pansi angodalira kuti uyu amutani amuuza ndi pa tsikulo Gordon anamumangirira chi harness mchiunomu munthu wina amene amachita operate pamwamba anakhala pamwamba paja wina alipotero kwa kudikirira kuti Gordon amuzora ndakonzeka chamangirira chakhazikika mchiunomu chingwechi anapanga okay nkumpanga so okay munthu wina ali pamwamba uja anachitani anachigwejemula chiwenchi chakuti chitsike pansi basi chingwechi chadi nkuyamba kutani kupukusika nakasinje machine Gordon uja kuyamba kutsika pansi mpaka anafika level imene amafunayo ananena kuti ndafika uja anamuuza wochita operate wenchi uja anachipanga pause Gordon anagwira ntchito yomwe amatani amayenera kugwira ija anakonza chomwe chimayenera kukonzedwacho anamaliza nkupanga signal kwa munthu uja kunena kuti ndamaliza ndiye kuti amuuza opanga operate chiwenchi uja kunena kuti achitsitse apange press achitsitse ndiye kuti chitsika mpaka nakafika pa level yomwe akuyenera utani kuchotsa chi harness chili mchiuno mwake chingwe chija ndikutsikapo koma atanena kunena kuti ndamaliza nditsitseni munthu wina uja anapereka signal anapereka message kwa munthu uja ndiye ochita operate wenchi uja anavomera kuti okay ndikutani ndikuchipanga press chiwenchi chija chabe kuna kuti anapanga press molakwika anachipanga press kuti chikwere mmwamba malo mochipanga press kuti chizipite pansi opanga operate wenchi uja anatembenuka osayang'ananso kuli anthu aja amaona ngati iye wamaliza harness ija kapena titi chingwe chija chimamukoka straight chimapita mmwamba pamene pali pamene patulukira chingwe chija ne anthu aja nkumadabo kodakutani kenako akuona kuti angopitabe sakutani sichikupita direction yonena kuti akatani akayime akachokepo ndi anayamba kumukufuula kuti chiyimiseni eti komanso ati kunali chimphepo kunali phokoso samamva anthu kwamba kufuula anthu iwe tachizimitse chinthucho tachizimitse munthu uja osatani osamva chingwe chicha chikunkoka ndani chikunkoka Gordon Moffat kumakapita pati pali kadzenje kake ndi popangidwa pa chitsulu kadzenje kakang'ono anthu onse kumufuulira munthu ali pamwamba uja kuti chizimitse chiwenchi munthu uja osamva kena kalikonse koma kaya chifukwa chani panalibenso ma radio onena kuti anthu adziyankhulana pa radio azimvana panalibe munthu uja sanamve mpaka na munthu wina anathamanga kupita pa megaphone patali ndikufuula pamene paja kuti tachizimiseni chiwenchicho nawo aja nkumazamva kuti koda kuti tichizimise chiwenchi nkuthamanga kukatani kukachizimisa chiwenchi chicha koma nthawi yomwe amachizimisa chiwenchi it was too late Gordon analanda kokeka thupi lake litafika pakabowo kaja chingwe chija chikungonkokabe iyeyo anayesera kuti azitembenuze atani koma chifukwa chonena kuti chi harness chija chingwe chija anamangirira mchiunomu sakanatha kukhala straight sakanatha kutani anakhanga towapendekeka pang'ono ndi chinamukoka kuyambira pa chiunopa chimamukoka kuti chimulowese mukadzenje kacha ndi chinamuthyola anamuthyola mpaka anasa pang'ono kuduka pakati hafu ndi mmene anafera Gordon Moffat nde inali nkhani yoopsa kwambiri eti amachita kuti imodzi mwa njira za imfa zowawa zoopsa pa dziko lapansi mpaka anasumiridwa akampaniwo analipira mamiliyoni kwa family yake ya Gordon anachitidwanso faini chifukwa chonena kuti panali zambiri zolakwika ndi imene ndi nkhani ya Gordon Moffat zikomo kwambiri.